sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa 2 sa ri sa ri ga ma sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa 3 sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da sa ni da pa ma ga re sa 4 sa ri ga ma sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa 5 sa ri ga ma pa sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga re sa 6 sa ri ga ma pa da sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga sa ni da pa ma ga re sa 7 sa ri ga ma pa da ni sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa ni da pa ma ga re sa 8 sa ri ga ma pa ma